بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, Allah Taalar forcóngca rakír. Allah subhanahu wa taalar hamdu wa sana taarif gorír, ze Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre aijja mojlis ibár maze córik ói faijjí, onorá yó Allah Taalar toufik loiyóre córik ór. Aró Allar ahéri nobi, zibár nam Muhammad ibn Abdillah, zalla Allah Taala añárar uore wajib gorí diyé durud córif foron, salam don, tóile durud córif fori salam di. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. Tarfor, tar baade ar zeduggún Islamor báiyain, bóinain, ze ze zeçé asó, beggúnore añár Islamor salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allar cúkur gorónor for, Allar cúkuror baade onorá báiyain ókkol ze zetará dawotor maze ei taawun gorón, help gorón, Allah Taala onoráre jazaye khér douk, onoráre cúkuriya gorír, onorá hámica bála tákiban, musibot, ferecan, biyaram, inottún Allah Taala hefazot goríbo. Tóile aijja yó ze bicói loiyóre aiccí, moudu zibá hoiyúm, ziyánor hotá hoiyúm aijja, yían kúb mulloban zoruri hotá. Tóile yían ekkána gorí Banglar maze fúni loi, tarfore añí hotá cúru goijjúm. পূজার স্তম্ভগুলির দ্বিতীয় বিভাগ, ঘ। Abar fúni. পূজার স্তম্ভগুলির দ্বিতীয় বিভাগ, ঘ। Tóile ze ebadotor hotá hoói zair, ebadotor onorár tin bák hoóilam, ek bák al-muhabbar name, ar ek bák al-khoufor name, ar ek bák ar-rajar name. Toi muhabbotor sombonde yar agor mojlisor maze hoó giyé, aijja hoiyúm de ki, zibá niki bói, Banglar maze bói hoó al-khouf, há, dhor. Toi dhor hotá hoité hoiyúm de onorár loiyóre, haibatun fil qalb. Yián hoddúr dhor asé de, iín monor bútore, sinar bútore, kolobot, kolobor bútore dhor. Kéyal goijjón, ibá beci dhoror hotá, beci hótara hotá, zibá haibatun fil qalb, monor bútore dhor tákibo de ibá. وقد وعد الله سبحانه وتعالى من حقق مقام الخوف بجنتين. Há? Kéyal goijjón, diyan diyon. Hotá iín beggúnottú kúb proyozon asé, beci zorurot. Allah Taala wada, Allar wada hoilé yián buzí faribá. Allar wadare Allaye hélaf no goré. Manúic ókkole wada dile wadare hélaf goré de. Allah, Allar ambiya rosul, ítara wadar hélaf no goré. Allar wada asé ze honó nari furuc Ze honó morotfua, maiyafua iman aníyore Allar dhor, Allar bói monor bútore, kolbor bútore, sinar bútore ane, hítalla Allar wada. Subhanallah. Kiyór wada? بجنتين. Allaye tare duiyán jonnot dibo. Masha Allah. Tóile, alhamdulillah, añára beggúne jonnot sai. Toi jonnot saile añárattún ki, e ziín añára Allah Taala jonnot loiyóre baza diye, bañdí diye, lotkai diye, ín furon gora foribó, ín fura gora foribó, ín sára añára jonnot faiyum né? Honódin no faiyum. Ki hoór Kuran Corifor maze, ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ze manúic ókkol tarár monor bútore, sinar bútore, kolbor maze, Allah Taalar dorbaror maze kiyamotor din za foribó de, Allar muntu tíyaiyóre hisab kitab diya foribó de, yián dhor aníyore duniyanor maze tákkil, Allah Taala tare duiyán jonnot dibo, alhamdulillah. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Suratur Rahman, 46 lomboror ayat, 46 lombor, 46 lomboror ayat. Tóile zar bútore Allar bói tákibo, Allare bói goríbo, kolbor maze Allar bói tákibo, monor bútor, íbattún samaratul khouf, ei dhor yíanor fol deha zaibo. Añí Allare dhorai, Allare dhorai fal dhaile guzoille no óibo to. Dhor asé de yíanor fol deha zaibo. Kiyót? Tar sukót, tar mukót, tar hanot, tar háte thénge, tar fura jisim yían, bodon yían, goo yíanor maze Allar dhor asé de yíanot deha zaibo. Kiyólla Arabir maze ekkán hotá hoó, كل إناء ينضح بما فيه. Onor uggwá dóro, ina, botol. Botol ibár maze zodi kúñcbu tákile, kúñcbu baáre aibó. Modú tákile, modúr miça baár kúle deha zaibo, faa zaibo. Kúñcbu fúñile modú faa zaibo. Tóile ere bútore zodi Allar dhor tákile, ei baáre, baáre ki añárar suk, añárar muk, añárar han, añárar hát, añárar théng, inor maze Allah Taalar bói asé de deha zai, ibáre hoó de samaratul khouf. Tuáñr bútore khouf asé, to khoufor samara ki, fol ki? Endilla óile, tóile, إذا سكن القلب، إذا سكن القلب الخوف. Te añárar monore, añárar kolbore zodi Allah Taalar dhor gorónor gór banaiyé de óile, bacá banaiyé de óile, añárar kolob yíanore Allar dhoror bacá banaiyé de óile, hotá buijjó, أحرق الشهوات. Ei dhor yíane añárar ki goríbo? Akankha, Banglat hoó de, ziín niki cahwat, cóitane dawot de de jinis, hóraf jinis, inore saf gorí zaliyóre, fuliyóre, hótom gorí di félaibo, kolob saf ói zaibo goi. قال بعض السلف, honó nam dóri no hoór, bazo salafus salihine bála hotá hoói giyé de, hoó de, uibáre tuáñra Allare bói goré de dhora de yían no buijjó, honnúa. Zibáye sokór faní mosá gorí gorí táke, hañte hañte sokór faní fusí fusí táke, hoó de ibáre, ibá Allare bicí dhora de yían no buijjó. Há, kintu haré buzíba de, وإنما الخائف من يترك ما يخاف أن يعاقب عليه. Ói manúic ubáye Allare dhoraibó de, Allare bói gorédde, zibáye Allaye sáza dibó hoiyé de ham ínoré sári de. Yáni ziín Allaye azab dibó de ham ín no goré. Duniyait, koborot, akérotor maze. Toi yar baade hotá hoiyúm de, ما الذي يحرك القلوب للخوف من الله؟ Kiyé, hon hame añáráre muúmikká thélibo, añárár kolobor bútore Allar dhor asé de yíane, yían forman dibo, yían dolil dibo, ar ki añáráre muúmikká thélibo, tóile yíanor hotá ekkána gorí hoiyúm. যাহার ঈশ্বরকে ভয় করতে অন্তরে প্রেরণা দেয়। Tóile Cékhul Islam Ibne Taimiya rahmatullah alaihi formadde, ei tuáñre Allar dhoror mikká, nibo de ham ókkol asé, ér bútore ek nombor, mutala'at ayatil wa'id. Allah Taala ar Allar foigambor nobi korim sallallahu alaihi wasallam hodiggín hamottún ummotore, Allar bonda ólore Allah ki wa'id, dhor lagaiyé. En goille tulla duniyar maze saza asé. Den, "Azzaniyatu wazzani fajlidu." Abiyata zodi nari furuce hóraf gore, hode itarare bet maro. "Wassariqu wassariqatu faqta'u." Hé, hono morot fua maiyafuaye sur goille itarar hát kaço. Iín ki Allah Taala illa dhor lage. Edin bibinno ayat ókkol asé, nobi korim sallallahu alaihi wasallam hádis corifot formaiye, hode híinor uzu diyan diyore saiba. Zettót yiánor uzu diyan diyore saiba, tuáñttu hóraf ham inor uzu zana zaibo, iín gora no zaibo. Wazzajr, ar enen mani Kuran hádisor ayat ókkol asé, ziyene zojor gore, zojoror mani turuskar. Banglar maze. Yani mani inore, in gore ar bála no base. Aró wal ard, Allah Taalar samne kiyamotor din za foribo de, wal hisab, Allah Taala kiyamotor din hisab loibo de, yawma nahshuruhum yawmal qiyamati wa nahshuruhum yawmal qiyama ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. In ayat zodi manúic ól muntu ane, kiyal gore, monot gore, honodin, honodin Allar naformanir uzu no za. Yawma yub'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Ayate formadde, Allah Taala hácor goribo de kiyamotor din, ala wujuhihim, siyarare hemmikka gori, thengore uor mikka gori ere, ya Latif. Ar hodunore Allah Taala hácor goribo, biyakkore hácor gori, fayunabbi'uhum bima amilu, hoibo, omuk, o manúic, tui nane en goijjós de. Ó maiyafua, tui nane en goijjós de, honikka no deké fán goijjíl, honikka no zane fán goijjíl, kintu Allah to zane. Te Allah Taala iín hoibo. Iínor dhor rakíle manúicottún ki kolob Allar dhor baade ar hono jinisor dhor no anibo. Ar ek ayator maze Allah formar, "Wa tara kulla ummatin jathiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, al-yawma tujzawna ma kuntum ta'malun." Ibá Suratul Jathiyar ayat, ibá ayator mani óilde, "Yu'ta bi jahannam, ya Allah, Allah jahannamor oinottún biyakkore bazok. Allah jahannamottún biyakkunore duro." Hode kiyamotor din jahannamore Allah Taala tani tani anibo. Kiyamotor din maincé souk ókkole dekíbo. Laha sab'una alfi zimam. Ó fúni loiyó musolmanor morotfua maiyafua. Iman ainno de, jahannamore anibo, jahannamore dóri dóri anibo de, dóroni asé de, 70,000, 70,000 dóroni, engori dóribo de ya. Dóroni nai ne, boro boro dekci asé de, inore tulibolla buli dóroni nai. Jahannamor dóroni 70,000 gán óibo. Fottí gánor maze 70,000 firistaye tani tani anibo. In manúic no, in jin no, in firista, beci boro boro Allar mohluk ókkole tani tani anibo. Aniyore fayaraha, to zetará niki eri giyé, al awwaluna wal akhirun, biyake ei jahannam aibo de dekibo, tóile fayasthuna ala rukabihim min shiddatil khawf, kiyamotor maçe bekkún aiccé de itará dekiyóre, boi goriyóre, dhoraiyóre, bekkún uñtu foriyóre, añçu uore bot diyóre boi tákibo. Toi eddur maze thaim céc óil, añí hotá céc gorí no fari. Tóile incáallah agami hailla aró fura goijjum. Acá gorí onora kiyal gorar maze tákiba. Toi hailla hoiyum de ki, aksamul khawf, Allare boi goronor bák ókkol asé de, au otóba maincór bútore dhor táke de yiánor bák ókkol hoiyum. Tóile onorare cúkuriya gorír, onorattú bidai loir. Jazakumullah khair. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Añárar Maktabud Da'wa wal Irshad, yiánore añára cúkuriya gorír, ziyánor maiddome añára onorar hañsé Allar nobir sóhi dinor dawot onorar hañsé foóñsai farir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.